Yediğiniz ilacınızsa yediğiniz olsun diyen Hipokrat'ın sıkça reçete ettiği besinlerden birini tanıtacağım ve onunla ilgili hayat kurtarıcı bir iki kür önerisinde bulunacağım. Evet, eskiden çoğunlukla ilaç amaçlı kullanılan sarımsak bugünkü konum. Sarımsak içindeki sülfür bileşenleri sayesinde hem prolaktif yani hastalık önleyici hem de hücrenin DNA hasarını onarıcı bir rol oynuyor. Kanser de bir çeşit DNA hasarı olduğu için kanser tedavisinde de yardımcı bir faktör sarımsak. Sarımsaktaki en önemli bileşenlerden bir tanesi ise alisin. Alisin sarımsağın soyulup ezilip ya da doğrandıktan sonra 10 dakika beklenilmesiyle açığa çıkan en önemli sülfür bileşeni aslında. Ezdikten sonra bir 10 dakika bekleyip o kokuyu yayılmaya başlayınca alisin zirve yapmış oluyor. Alisin ile ilgili yapılan araştırmalardan bazıları ise Chicago'da 41. düzenlenen kemoterapi ve antimikrobiyal ajanlar kongresinde VRE ve süpervirüs denen MRSA virüsüne karşı çok etkili olduğu iki araştırmayla kanıtlandı. Eyalet Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bir çeşit bağırsak hastalığına yol açan Calympobacter isimli bakteriye karşı çok iyi bilinen iki antibiyotikten 100 kat daha etkili olduğunu buldular sarımsağın. 24 hafta boyunca düzenli olarak her gün 4 diş ezilmiş sarımsak tüketen tansiyon hastaları adeta atenolol denen tansiyon ilacı kullanmışçasına tansiyonlarının normale indiği görüldü. Yine gripli hastaların bir kısmına sarımsak verilerek bir kısmına ise plasebo etkisi gösterecek başka bir şey verilerek yapılan deneyde sarımsak verilen grupta gripli geçen gün sayısı 5 gün daha az bulundu. Yine bir araba fabrikasının pil bölümünde çalışan işçilerin kanlarındaki kurşun oranı düzenli sarımsak tüketmeleri sonucu %20 oranında azaldı. Sarımsakla ilgili Alice'in mucizesine değindikten sonra sarımsağın bizim akut durumlarda hayatımıza edeceği pratik etkilerle ilgili bir iki kür vermek istiyorum. Şimdi sarımsakla ilgili hayat kurtarıcı bir iki kür. En önemlisi tabii yine kış boyunca çocuklarımızın, bebeklerimizin ve kendimiz için ayaklarımıza uyguladığımız sujok terapi, sarımsaklı yağ terapisi. Ayak altlarımıza ve ellerimizde de aynı şekilde iç organlarımıza giden meridyen uçları var dedik. Baş parmağımızda bu baş bölgemiz, baş parmağımızın altındaki bu çıkıntılı kısımda bronşlarımız ve her bir kısımda da diğer organlarımıza giden meridyen uçları var. Çocukta halsizleşme, işte ateş başlangıcı, öksürük, tıkanma başladığı zaman ya da yetişkinde ya da bebekte birkaç diş sarımsağı dövüp ya da rendeleyip macun kıvamına getiriyoruz. Bir 5 dakika, 10 dakika bekliyoruz. Sonra zeytinyağı, natürel sızma zeytinyağı ki o birinci kalite zeytinyağıdır. Ekliyoruz ve zeytinyağının içine sarımsağın iyice çözülmesini sağlıyoruz. Daha sonra bu sarımsaklı zeytinyağını ayağın altına tamamen yediriyoruz. Sonra çorap giydirip yatırıyoruz. Poşet ya da strece sarmıyoruz. Zaten bir süre sonra ayak tabanı onu emmiş oluyor. Çocuğun enfeksiyonla mücadelesinde doğal bir destek olmuş oluyoruz. Bu sırada ev biraz sarımsak kokuyor ama hiç önemli değil. Çocuk kendi bağışıklığıyla o enfeksiyonu yenmiş oluyor. Evet 2, 3 hatta 4 gün boyunca bunu tekrarlayabiliyoruz. Çünkü ilk gün ateşe müdahale ettiği gibi ikinci ve üçüncü günde mukus atılımını kolaylaştırıyor. Mesela geniz akıntısını cıvıklaştırıp atmasını kolaylık sağlıyor. Bebeklerde bu 3. günün sonunda kusarak atma ya da dışkıyla atma şeklinde olabiliyor. Sarımsağın kronik öksürüğü durdurduğu başka bir sujok metodu daha var. O da baş parmağa sarımsak bandı uygulamak. Yine avuç içlerimizde de iç organlarımıza giden meridyen uçları var dedik. Bir diş kabuklu sarımsağı şu şekilde ortadan ikiye yeşili görünecek şekilde kesiyoruz. Sonra bu çıkıntılı kısmını ters çevirip baş parmağımıza bantlıyoruz. Diğer kısım ki o ikinci boğuma uyumlu olacak zaten. Bu da boyun bronş bölgemize giden sinir uçlarının olduğu kısım aslında. Bantlıyoruz. Bir süre sonra
burnumuzun ve genzimizin açıldığını ve bir rahatlama yaşadığımızı hissedeceğiz. Öksürüğü yatıştıracak ve bir ferahlama sağlayacak bize. Aynı şekilde burun tıkanıklığına da iyi geliyor ama sadece burun tıkanıklığı için bu metodu karabiber bağlayarak da uygulayabilirsiniz. O sırf burun tıkanıklığı için daha etkili. Gelelim sarımsakla ilgili son kürüme. Bu kürde 2 fincan sızma zeytinyağına yarım fincan kadar ezilmiş sarımsağı karıştırıyoruz. Koyu renkli bir şişenin içine koyuyoruz. 7 gün boyunca o şişeyi çalkalıyoruz. Bu süre zarfında sarımsaklar zeytinyağına özünü bırakıyor. Bir çeşit ozmoz yaşanıyor. Sarımsakları süzüyoruz ve o elde ettiğimiz sarımsaklı zeytinyağını istersek kulak enfeksiyonlarında 1-2 damla kullanarak kulak enfeksiyonunu yatıştırıp geçmesine yardım ediyoruz. İstersek boğazımız tahriş olduğunda, yutkunma zorluğu başladığımızda, enfeksiyon başlangıçlarında bir kaşık yutarak pastil niyetine kullanıyoruz. İstersek vücudumuzun ağrıyan yerlerini masaj yağı olarak kullanıyoruz düzenli olarak. İstersek de yine tansiyon ve kolesterolü düzenlemek için sabah ve akşam aç karnına birer tatlı kaşığı içiyoruz. Sarımsak içindeki sülfür bileşenlerinin mucizesi için belki bir kaşık zeytinyağı, belki de tek başına sarımsak yeterli oluyor. Yediğiniz ilacınız yediğiniz olsun. Şifalar.